Wel, mae llyfrau wedi bod yn bwysig iawn i mi erioed. Ers byddwn ni'n fach iawn dwi wedi bod yn darllen. A dwi'n hoff iawn o gasglu llyfrau. Llyfrau Cymraeg yn benodol, mae gennau gasgliad helaeth iawn ers dyddiau coleg a cyn hynny o bob math o bethau. Dwi wedi bod yn sgwennu am 25 o flynyddoedd erbyn hyn yn maes llyfrau, y maes theatr, y maes teledu ac y maes radio. Hyd yma dwi wedi cyhoeddi 4 o nofela a 1 cyfrol o straeon byrion. Mae'r gwaith hyd yma wedi bod yn canolbwyntio fwy na heb ar rhai themau fel themau hanesyddol, fel Marxiaeth, Fasgiaeth, Catholigiaeth ac yn y blaen ac yn y blaen. Yng ngobaith i efo'r ysgoloriaeth yma ydy bod yn eitha gyfnod i mi o amser i ailfeddwl ac i chwilio am gyfeiriadau newydd fel sgwennwr. A'r gobaith ydy maes o law y byddai mynd ar daith hollol wahanol i'r hyn dwi wedi bod yn wneud yn y gorffennol.